Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepaîkeu hezie 30 kum 2022, dam mai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Manipur ge mipum sak i ra zai sia rabe lam hangge ning katinggeume IPR Minister Shri Doctor S Rajan Singh ne sa ze, Manipur Hill Churachandpur District ge railangbe tew ze Medical College ze teleu ra hangge pie gai ne lei ze sa lei. Zai Manipur Health and Family Welfare IPR Minister Shri Doctor S Rajan Singh ne sa ze, Manipur Churachandpur District ge Medical College railangbe teleu chu rabe ze henai kum kum 2022 hebaikeu gene teleu chu gu lei ze sa lei. Zai chipau Medical College teleu chu rabe ge ze MBBS kaketeime hangge bam 100 bam ra hangge Medical Council of India, MCI me ne approve tew gai ne lei ze kacheu lei. Zai Mizoram Lunglei District ge leisiki school ge kaketeibepeu ne leisiname mpuimi peting kum 6 kau peireige ze mâ pelui i makbe tew gai beibe ziegene policeme ne pechu nîm lu ze bang ni de lei ze sa lei. Zai Lunglei District leisiki school ge kaketeibepeu nîm nibepeu zi ze Lalbia Kenggi lei ze kacheu lei. Zai pechu ze Child Protection hênamram ze ning kahereume kiangna ne wang ze policeme suage zai police gu station ge complaint tew gai beibe ziegene pechu ze wang ze policeme ne nîm ni de lei ze sa lei. Zai aize kakeleube patbe ze Mizoram Lunglei District Tangpui Kulo Primary School ge kepaîkeu hezie 25 kum 2022 mai gene pat de lei ze sa lei. Zai heleu'mpoine tingkum 6 poine pui Nancy Lalnungsanggi ne sa ze pe na tingkum 6 poine ze class 1 ge kaketei gu lei ze kacheu lei. Zai aize kakeleube pe pibang pungchube za heleu'mpoine kum 6 poine kaketeibe school ge rahangpoine ne chi pe na heleu'mpoine pe tingkum 6 poine du ze lak peibe ziegene aize keleube ze patchu de lei ze kacheu lei. Heleu'mpoine tingkum 6 poine pui Nancy Lalnungsanggi ne sa ze pa keteibe school heleu'mpoine tingkum 6 poine kaketeibe school ge rahangpoine ne chi pe na heleu'mpoine du ze lak lak ze lak ti nzai gai bei de lei ze kacheu lei. Zai heleu'mpoine ze wang lu ze pe ki ge wang lu ze chi rahangpoine ne pechu lak peibe ziegene hezai du kanrui lei ze sa lei. Chipau ziegene heleu'mpoine tingkum 6 poine ze pe gu school uniform kai lu ze school wang dai ra hangge ngarau kesang ze bam de lei ze kacheu lei. Kau tewbei ne lau di na, ai tingkum 6 poine class 1 ge kaketei poine ze henai kum gene school uniform ze kai gai railang kau rei lei ze sa lei. Kagene chipau poine ze pera tasang ze bam leu du school leusiki ze tat kakedai de lei ze kacheu lei. Kagene pechu lakbepeu nzenai ge lakbepeu ne namai ge du lak dai bei lei ze sa lei. Heleu'mpoine du ze rahangpoine ne wang dai ze lak dai beibe ziegene pe pui pe lumpum ze wang ze school ge wangchang lu ze chi rahangpoine du ze ngiam bei de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chige kaketeibepeu ze heleu'mpoine pui ze wangchang ze rahangpoine ze kangiam de lei kacheube chidau lu dege chi heleu'mpoine pui du ze mobile gene phone gene call tew lu ze kangiam de lei. Nang ne aige wang ze napoineramme je school leisi napoineramme je hengiam ze bam ra hangge pandeu ga lei ze acheu ngiam zai chi runne mak ze WhatsApp gu group ramme ge du kai bei de lei ze sa lei. Chipau ziegene heleu'mpoine pui zene chi school gene heleu'mpoine benai pe sipeu ze nguatat ra hangge wang lei ze kacheu lei. Chipau lu ge school ge leisi kaketeibepeu ne sa dai ze chi heleu'mpoine benai pe sipeu du ze nguatat ra lei dizai na school uniform ze wang dai ramme kai dai ra hangge lokpat ze saudia kai ra hangge nang gu lei ze sa de lei ze sa lei. Chipau chang dege chipau school ge kaketeibepeu zene wang ze heleu'mpoine tingkum 6 poine phone ni ze ra de lei hairo gene ze kacheu lei. Ra lu ze pumlang tat ra hangge ze rang gai bei lei ze sa lei. Zai Dima Hasao District Assam Haipau Jadonang Trust Committeeme ne 91 Martyrs Day of Veer Haipau Jadonang, Freedom Fighter of Nation, chaibe tingnaimikpui chitau gai ra hangge lat kai bei ze, zenai kepaîkeu hezie 29 kum 2022 hemamai ge Haflong Lodi hangseu kiaki gene bam de lei ze kacheu lei. Zai chige Chief Guest Shri Ramgalungbe Kome, EM NC Hills Autonomous Council Dima Hasao zai Guest of Honour Shri Namkeuting Newme, President Zeme Council Assam ne chang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Freedom Fighter of Nation Haipau Jadonang chaibe tingnaimikpui chitau gaibe ge masam yibe sa gaime zai speaker chang ze buang gaime Shri Doctor Ramkui Newme, Patron ZHA NEI benai Shri Pauheu Newme, President Zeliangrong Baudi Assam ne chang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige ziemmena ramme wangbe ze ziemmena haina si wang gai ze tado leine ze pelui yi ze tewkeu lube ziegene haimena ne getobe sam pei gai de lei. Zai Nagaland Peren District Tening Constituency zai Nsong area ge anui Zeliangme bam ramme penui suisia ze hap ze nrung ze lamui lei. Zai penui ne sa ze Nagaland zai Nagaland gu governmentme ramme penui je ngau ai lak ze tuâpat nibe kanggia ne du gum ze teitatew di de lei ze sa lei. Zai penui ne kau tatewbe ne acheu ze sa lau dina, nda ting ge tingrui raibe luge kepeikeu ge tingrui keube gene gari mpuiki ramme hemei ne mei nam nibe ze Nagaland Peren District Nsong area Nzauna gene Lalong zai Lalong gene Nggamtatbe gari mpuiki ze kechum keu medai chang di ze chuna riâ changbe Nagaland gu governmentme ne teleu nchi gai ma ze lamui rei lei ze sa lei. Zai Nsong area ge anui Zeliangme pesuitewme ramme ne Nzauna gene Lalong zai Lalong gene Nggamtatbe gari mpuiki ze kepeikeu ge tingruibe gene tingrui nchi sang ze tingruibe gene gari mpuiki ramme block tew kam nibe ramme, tew nam kam dibe ramme hemei ne tew nchi gai ra hangge Nagaland gu governmentme je penui ne kiam ze neu ze appeal tew gai bei ze JCB kat hang ze tâtew bam de lei ze kacheu lei kane, ta kecheîne tew gai lu ze chipau JCB kat gap ne hangbe na ndu sia de lei ze tat ti ze keu na chang di ze chuna riâ hang ma ze bam de lei ze kacheu lei. Tingrui keu raibe lu gene gari mpuiki tew nam nibe ze keu chum mei zai keu medai mei tat ti ze chuna riâ changbe Nagaland gu governmentme ne Nzauna gene Lalong, Lalong gene Nggamtatbe gari mpui anui Zeliangme lungbe gari mpuiki ze hemei ne mei nam nibe ramme tew nchi gai ma ze bam beibe ziegene kelum ramme lung hereu sang ze BPL hebi pungbe ramme zai penui tew ze sak ra hangge hegi neu ramme hebi ramme kecham chambe relief ngaube ramme ze du penui pî gene wang ze tat ze pung ze la lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze kanrame ramme ze du Nzauna gene Lalong zai Lalong gene Ngam, Ngam gene acheu ze Jalukie town acheu ze penui pî gene pung tat ze bam de lei ze sa lei. Zai kelo lo ge pesuitewme ramme ne Nzauna gene Lalong zai Lalong gene Nggamtatbe gari mpuiki ze tew nchi gai ra hangge India gu government zai Nagaland gu governmentme je appeal tew ze rang gai bei ze chuna riâ changbe keu chum mei keu medai mei chang di ze tew nchi mak ze bam beibe ziegene gari kechei kau leu zai ndu tat le rabe mpuiki tew ze Nzauname ne Lalong riâ gari mpuiki tew, zai Lalong bau ne Ngam riâ gari mpuiki acheu ze tew ze hezie kechum ne tew chang de lei ze sa lei. Zai chige pesuitewme ramme ne gari mpuiki tew nchi gai ra hangge rang gai ra hangge public leaderme dage tat kai dezaine public leaderme ne rang gai dai ze departmentme dage tat lau ze acheu zai departmentme dage penui ne tat ze penui lungsiabe sam zai penui donggabe sam pau gai bei dezaine departmentme ne penui ze MLA dage tat lau ze acheu rang zai MLA dage tat kai dezaine minister dage acheu ze tat lau cheu ze rang lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penui ne sa ze anui a zai Nsong area ge anui Zeliangme lungme leine za Nagame mamei ze penui ne penui lungsia ze acheu ze dam de lei. Zai penui ne sa ze India gu government zai Nagaland gu government ma Nsong area ge anui Zeliangme lungme za ngau gai lak kakesang gum zai chirunne mak ze penui samsa ram du mâ du lu tei gai mak zai penui za kanggiane du gum ze teitatew beibe ziegene namai ge kelome ne tatpat ze gari mpuiki tew ka'nchi de lei ze kacheu lei. Zai chuna kelome ramme ne penui ta ka'nchuakbe sau ze kelo kau lui hitbe ze gari mpuiki tew ka'nchibe ze gari poine tat le ra hangge tew ka'nchibe ze hezie kechum ne chang de lei ze kacheu lei. Kagene gari mpuiki ze tew nsia ndi kesang dibe ziegene zai hemei mei gai nibe ting ze peting tie kesang dibe ziegene tâtewbe ge ze tew gie kesang ze la zai tew kam rabe ting ze mâ du chî merei lei ze sa lei. Nang ne zai i ne Nsong area ge anui Zeliangme lungme je ngau ze nggia lei dina, aipaube mâ nsa ze du nangnui kangme ramme zai pesuitewme ramme ze du lang ra gai zai chirunne mak ze nzenai ge du i Nagamese ne dambe ze du a gu channel ge kai ze lamui chipaube video du nangnui pie lu ze share tew dui lei. Dezaine governmentme dage peiwang chang gai ze ngau kam le rabe hanggene haimena ze aige rangsi gai de lei. Zai henai kum kum 2022 Asia Cup mimba ne lakbe nta kantabe ge pakenabe match ge India versus Pakistan kantabe ge Indiame ne Pakistanme je 5 wicket gene ngam ni de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 30 kum 2022 dam mai tingchu gu Zeme mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.